Yes. Nag-unsa ka? Silheg. Ihaw da, uy. Buutan, nagwapuwa sa mong tagsilheg, uy. Nahinlo na na yung mong agi. Nagdula naman eh. Uy, nahinlo na ka. Kigalingan yun, oh. Ihaw da, uy. Ihaw da, uy. Oh, napay pinadok-dok. Naluag? Okay, very good. Later. Unya na. Oops. Careful, anak. Sige na, silig na. Uy, wala na shot. Panilig na. Oh, kung namoy siligon sa inyong balay, masugo naman eh. Masugo na niya ang bibi. Oh, pasilig mo sa inyong balay ha. Tawag lang, dag 100 lang kada stroke. 100 kada stroke. Dili ka mo kansiyan eh. Oy, nagdula ka na nilig.